kebetulan yang ada di sini. Persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan wa ma kunna linajtami'a laula an jama'ana Allahur Rahman. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidi waladi Adnan wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم وعافنا واعف عنا يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المبين يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات صدق الله مولانا العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلما أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق الله العظيم وصدق رسول النبي وحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين المكرمون والمحترمون, para dewan guru pondok pesantren Ar-Rahmaniyah, wabil khusus pimpinan Guru Muhammad Haidir Rahman, mata pura Haidir Ali lah. Para santri dan santriwati yang berhadir, alhamdulillah dalam keadaan sehat walafiat dan dalam keadaan cerah serta semangat. Semoga cerah dan semangat selalu tercurah kepada kita berataan. Jangan ada istilah sakit hati karena ilmu kadang masuk. Hadirin rahimakumullah, salawat dan salam juga kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, sahabat serta orang-orang yang mengikut jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin hadirat, dewan guru dan santri-santriwati yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah atas segala nikmat dan rahmatnya yang Allah curahkan kepada kita berataan, sehingga pada pagi hari ini kita dapat berkumpul, bermuajahah, bertemu muka. Semoga kehadiran kita membawa barokah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita dibukakan ittisal dengan segi wujud tentang ilmu agama, dan sehingga menjadikan kita sebagai umat yang betul-betul berilmu agama. Dan juga salawat salam tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menuntut ilmu ini adalah satu kewajiban bagi kita. Karena dalam hadis dikatakan laisal mar'u yuladu aliman. Kadada manusia itu lahir jadi tuan guru kadada. Tuhok menuntut ilmu dulu. Ada gampangan nih guru-guru di sini berapa mengorbankan tenaga, pikiran, waktu. Dikirim ke Martapura untuk menimba ilmu. Alhamdulillah, karena ilmunya manfaat, engkau menyalurkan ke lain pulang. Ilmu berkah ngarannya. Menyakada kau melajarakan, gasan inya pun kada cukup. Nah berarti berkah juga, cuma sangat minim. Karena perintah Nabi SAW tuntut ilmu, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tuntut ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. Jadi ilmu agama ini kalau kita tuntut sampai akhir hayat kada ada habis-habisnya ilmu agama. Tapi kalau sekolah bisa berakhir. Habis tahun ajaran otomatis ujian akhir, lulus meninggalkan pesantren. Itu sekolah. Demikian kuliah, belajar, ngaji bisa tamat, tapi kalau nuntut ilmu ini tidak ada akhirnya kecuali sampai akhir hayat. Karena kata-kata ilmu itu adalah kalimat yang sulit diprediksi apa sebenarnya ilmu. Kalau dipandang dari sifat 20, ilmu adalah sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita ta'alluq batin dengan ilmu agama, insya Allah nak itu juga. Kalau pang banyak ta'anu, iya sudah. Karena Islam sumbernya negeri Arab, lalu ilmu agama tadi berdasarkan kitab kuning. Nah ya kita belajar kitab kuning.
mulai dari dasar belajar ilmu ahlak, nahwu, shorof, ilmu tajwid, Qurannya bahasa Arab, hadisnya bahasa Arab. Nah, bukan bahasa kita, bahasa ini kan kita memang negara Islam, negara kita Indonesia banyak berisi bahasa. Karena banyaknya suku, masing-masing suku mempunyai bahasa dan tradisi masing-masing. Bagi yang suka bergaul banyak berisi bahasa. Nah, nang suka coba gaul, kada bisa berbahasa, karena bahasa sorong aja diandalkan. Nah, belum kada bisa bahasa Dayak, bahasa Madura kada bisa, bahasa Bakumpai kada bisa juga, bahasa Banjar aja dulu. Tapi alhamdulillah sampai ke Sumatera, tambilahan bahasa Banjar aja. Kebetulan di sana banyak juga orang Banjar urus sungai soalnya. Jadi istilah bahasa ma'alabiyo paham aja orang. Cuma sudah tahu karena lip streaming yang selalu menyebarluaskan. Ada yang suka mengikuti dengan aktif, ada juga yang wayah-wayah, ada juga yang bini nonton, karena hanya kawin kan kada kota bisa. Dewan guru dan para santri-santriwati. Bagaimana kita untuk mendapatkan ilmu? Ba'dul ulama pernah mengatakan dalam kitab, kata beliau, ala la tanalul ilma illa bisittatin sa'umbika an tafsilihin nabi bayani zakain wa hirsin wa istibarin wa bulghati wa irsyadi ustadin wa tuli zamani. Kata ba'dul ulama, ala perhatikan olehmu la tanalul ilma, tidak akan mendapat ilmu illa bisittatin kecuali 6 perkara. Hendak dapat ilmu syaratnya 6, baik lakian atau binian, 6 buting harus ada. Bila kadada kada koduntung jaganya. Yang pertama zakain, orangnya pintar. Maksud pintar tuh dilajari cepat dapat, pintar ngarannya. Nah, untuk mengupayakan pintar nih bisa diusahakan nih dari orang tuanya, abah mamanya. Karena anak ini kalau sudah tamakan hasil usaha nang syubhat apalagi haram, tumpul utaknya. Ya kadang-kadang lawan guru melawan tak. Ujar guru baca dulu, baca nang. Sekali muridnya hoti nyawa baca dulu jar. Lawan guru nyawa baca dulu jar. Nah kada pintar mun sudah melawan dengan perguruan. Ini modal utama. Karena kalau kita makan nang haram nang syubhat kada baakat pentol umpamanya makan terus lawan paman. Ini syubhat bisa menghilangkan kecerdasan otak kita. Makanya para santri mewaspadailah tentang makanan-makanan. Jaga akad bujur-bujur, karena biasanya dari sekolahan tuh banyak paman-paman pentol, napa-napa kan yang dijual pinggir jalan. Ini harus pakai akad dulu. Tukar biar kena bayar, tukar manlah, ya dah halal. Nah, bila kita makanan halal, insya Allah otomatis bisa pintar pada perguruan kan. Cuma jangan mengatasi pada guru, jangan, tetap aja nangar murid yang kayak apapun tetap di bawah dari gurunya. Nah ini modal utama. Nah, jadi pintar tadi ini dituntut dicari oleh orang tuanya, abah umanya di rumah. Nah, karena anak ini kalau sudah makan yang haram, kata Rasul, man akalal haram asad jawari usya'am abah. Siapa makan yang haram nakal anggotanya. Orang nakal itu orang yang kada berilmu. Apalagi intumat bakal lahir betampar. Nah kalau pintar ngarannya, kita zaman merdeka tidak ada lagi istilah betampar, bejagawan, kada ada baharatan duitnya lagi. Ya, punya duit banyak pintar manusia. Ya, urusan dunia nih tergantung duit, bila nyebar duit manusia ini pintar aja. Itu kalau urusan dunia. Tapi kalau urusan akhirat bukan dipintar tadi, tapi duit tadi modal juga. Soalnya menyaka dapat duit, engkau ada kawa untuk menuju makrifat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena banyak yang mesti dikorbankan. Nah ini zakain tadilah. Jadi jaga ujur-ujur pintar. Itu bahan modal utama. Sekali aja guru bacakan kawa sudah ada. Nah, lurungnya. Ini tadi makanan kita jaga, minuman mintu jua. Yang kedua wahirusin, kemauan tinggi. Hendak nutut ilmunya, masya Allah, belum cukup umur sudah hendak sekolah, nyaman memondok aja mae sudah. Karena zaman sekarang masya Allah pergaulannya. Kadang-kadang ada pergaulan secara bebas tapi lewat HP. Nah inilah nang menghambat lawan kita.
Anak-anak sudah di bawah umur, masya Allah main HP, nah, terlupakan lawan pelajaran-pelajaran. Nah, tapi kadang-kadang bisa jualan HP, asalnya kada bisa, terbalik bisa. Bisa anak sudah kelas 2, kelas 3 kada bisa membaca Latin, kita tukarakan HP. Tukarakannya harga 300 saja, sekalinya harap benar. Nah, ada manfaatnya ngarannya. Asal kada bisa jadi bisa. Kalau tahu di huruf ya tahu di huruf. Nah, ini manfaat ngarannya. Nah, ini kalau bisa HP baik apapun rupanya kita penggunaannya jadi jagalah bujur-bujur. Untuk nang manfaat baik manfaat dunia atau manfaat akhirat. Nah, ini kembalikan kepada nuntut ilmunya, kemauan nuntut ilmu tinggi. Kada mau tak kalahkan, ini tetap menjaga apa yang dijelaskan oleh peguruan. Nanti syarat kedua wahirsin lah, kemauan tinggi. Nah, yang ketiga wabulghatin, nah, ongkos sekolah. Karena maklum orang sekolah memondok kan ada yang dibayar. SPP untuk PP, untuk bayar PP, SPP sumbangan pembinaan pendidikan. Untuk PP, namun betaksi tulak, pulang pergi. Melamaki PP, nah kesan belanja, kata kau bang, ada belanja istirahat kawan nukar macam-macam. Nah, 3 macam ini keperluan dana. Ini SPP diperhatikan juga. Kita sekolahan ini kan anggaran swadaya. Artinya berpikir sorong juga gurunya mencari dana mau diambil dari murid-murid tadi, sebulan sekali juga bayar kada banyak. Paling kena ada tambahan, maklum gurunya kadang-kadang kada sempat begawi lagi karena pol seharian penuh untuk memberikan pendidikan. Ini harus ada yang menjamin kehidupan beliau sebagaimana Rasulullah dijamin oleh istri tercinta nang kaya raya itu Siti Khadijah radhiyallahu anha. Rasulullah fokus hanya semata-mata memberikan pelajaran didikan ilmu kepada para sahabatnya. Jadi ini bulghah, dakain wahirsin, wastibarin, dan urang pulang istibar, sobar, tekun dalam mengikuti pelajaran. Itu yang keempat, tekun ya, sobar bahasa Arabnya. Konsisten itulah. Ini aktif mengikuti pelajaran. Kawan pun kadang-kadang main dari disarikinya, lagi fokus belajar mendengarkan apa yang diberikan pelajaran oleh gurunya. Nah, ini wastibarin 4 sudah. Nang kelima wa irsyadi ustadzin, bimbingan dari guru. Nah, guru nang melajari ada pulang, mun gurunya kada ada, muridnya tak belajar, gurunya kada ada, kada juga. Atau gurunya ada tapi garing. Atau gurunya ada tapi sibuknya masya Allah hajat nang lain daripada itu. Kada kawa. Ini irsyadi ustadzin, bimbingan guru, itu nang keempat. 5 lah, nang kelima sudah irsyadi ustadzin. Nang keenam syaratnya watulu zamani, lawas masanya nuntut ilmu agama nih. Gimana ngaran sekolahan tadi ibtidaiyah 6 tahun, tingkat ustaz sanawiyah 3 tahun, tingkat ulia aliyah 3 tahun, cuma 12 tahun. Menurut Abah Guru sekumpul nang kata-kata watuli zamani ini sekurangnya 20 tahun nuntut ilmu. Jadi habis sekolahan 4 kuliah 4 tahun, mahat ali 2 tahunnya ya di Martapura bertahan dulu mengaji, bisa aja pang pulang balik. Setahun bulan sekali datang ke guru mengaji, 2 tahun lamanya, nah mencukupi 20 tahun. Kalau dibanding Dato Kelampayan Bahari 30 tahun nuntut ilmunya boleh kampung hanya kawa diharapkan, tapi ini lawan suluk-suluknya dibimbing oleh Syekh Saman Al-Madani. Nah, dengan 6 tadi boleh lagi sekali. Pertama zakain pintar orangnya. Nang kedua wahirsin, kemauan tinggi nuntut ilmu. Nang ketiga wabulghati, bulghah bekal sangu untuk keperluan sekolah. Nang keempat wastibari, penyabar tekun orangnya. Maklum ya Rasulullah SAW tuh mun sudah aliyah kadang-kadang dengar kabar kawan di kampung kawinan, sabar kada seorang baluman kawin, orang kawinan sudah seorang balum bapaan lagi, baluman cukup umur sudah tara saya susu di dunia.
Nah, ini menyak ada sabar nih, boleh Kang Ampung menganjar jonta kawin akalan kuitan. Bila sudah kawin apa kabar ilmu? Kata Rasul al ilmu madbuhun baina fahidain nisa. Ilmu itu disumbalih antara dua paha perempuan. Tumpul aja tapi menggayat keperasaan mana lah. Hanya jarang-jarangnya mun sudah babini sudah belaki hendak kawatakon istiqomah nuntut ilmu kadako lagi. Menyakau istiqomah insyaallah kita nuntut ilmu. Dalam contoh nahu ada haitsuma tastaqim yuqaddir lakallahu najahan fi ghabiril azman. Sekira-kira kamu kawa konsisten istiqomah dalam menuntut ilmu, maka Allah akan mentakdirkan kesuksesan di masa depan. Nah, ini tuh di nahu kata-katanya tuh haitsuma tastaqim yuqaddir lakallahu najahan fi ghabiril azman. Itu pulang bimbingan dari guru, hanya guru nang melajari mau pulang sidin korban jiwa raga tenaga pikiran dan perasaan dikerahkan. Kadang-kadang sidin melajari orang anak sorong kada terdidik lagi, bini sorong kada terdidik kada tegaduhi. Asa jen dibariakan aja bini mendibariakan angkat si bini lagi kena. Nah ini tulu zaman ini lawas masanya lam sudah jadi orang alim napa yarfa'illah. Allah mengangkatkan derajat orang yang menuntut ilmu. Ini yang menuntut aja hanya ditinggikan Tuhan pangkatnya. Apalagi tuan gurunya, Masya Allah. Orang yang sudah nur ilmu melekat di batinnya. Tidak ada lagi. Karena sifat ilmu dalam Al-Quran Allah menjelaskan. Yudhi'u walau lam tamsas'ahu ilmu itu selalu menerangi walaupun kada disentuh oleh api. Kapan diperlukan siap. Nah ini orang yang sudah ilmunya melekat di batin. Yudhi'u nurun ala nur. Nur di atas nur. Ilmu itu nur. Orangnya bang jadi nur juga. Nurun ala nur itu. Nah itu 6 buting diperhatikan. Lalu kandasnya kita nuntut ilmu kalau pekerjaan dosa kita laksanakan. Misalnya lakian binian hubungan, lagi hubungan gelap makinnya ini. Rancak 4 mata dikadap pulang. Hati-hati lah nenek, itu penghalang mazbuh baina fahidain nisa. Kalau sudah urusan lakian ke binian ke lakian, kadang lagi sudah hendak tetap nuntut ilmu. Ini penghalang nang utama, makanya jaga bujur-bujur. Biasanya kalau larangan-larangan, Allah Ta'ala itu bukan secara langsung menangati, tetapi jangan mendekat. Seperti Nabi Adam dan Hawa di Quran, wala taqraba hadhihi syajarah. Wahai Adam dan Hawa, jangan kamu hampiri ini pohon. Terhadap anak yatim, wala taqrabu malal yatim, jangan kamu dekati ini anak yatim, harta anak yatim. Termasuk aja mau ambil bini lawan mamanya, anak yatim duitnya banyak, harapan, nah ini termakan harta anak yatim. Pun kita kada sanggup membiayai, jangan mencari nang janda. Kok pendak kada sanggup termakan hak anak yatim. Makanya mencari nang bujang-bujang aja sudah mati bini, hadang nang bujang juga. Cuma nang balu betawar terus kayak apa kan nih sampai dipantunakan di TikTok motor taksi angkut kajang melintas jalan menimbulkan debu. Maksud hati cari nang bujang tapi inggahnya datang balu. Ada juga kadang-kadang ditunggu-tunggu isakanya tak kada berejeki. Nah, ini dipantunakan juga sudah sayur mihun dalam rantang. Kalau mau merebus pakai harang. Sudah bertahun-tahun mahadang. Sekali dihubungi tak dahulu orang. Hadirin para santriwati dan santri rahimakumullah.
Nah, jadi pekerjaan-pekerjaan dosa ini menghambat kita nuntut ilmu. Karena Imam kita Syafi'i rahimahullah pernah berkata, syaqautu ila waqi'in su'ahibdi fa asradni ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna ilma nurun wa nurullah la yuhdalil asi. Kata Imam Syafi'i, syaqautu ila waqi', aku mengadukan nasibku kepada guruku yang bernama Waqi' tentang kenapa tumpulnya utak belajar. Paham setumat hilang, bisa kan ingat lagi. Maka beliau tanyakan kepada guru sidin, ujar guru, jangan maksiat lagi kamu. Karena orang yang maksiat ini menghalang ila tarkil ma'asi wa nurullah la yuhdalil asi. Nur dari Allah tidak diberikan kepada orang yang ahlul maksiyah. Jadi kalau orang maksiat tidak bisa terkendalikan, kada mungkin. Jangankan ilmu nang balum, nang sudah ada pun hilang cekernya. Ini perkataan Imam Syafi'i, Abu Abdullah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, imam kita mazhab Syafi'i. Nah, inilah jaga bujur-bujur. Kalau sudah kita tercantum nama termasuk pondok, jaga nama baik-baik, terutama pergaulan kita. Kadang-kadang ngarang kawan akrab, nah dikira kada apa-apa. Tentang kawan ini setengah ulama ada juga mengatakan ihdar ala sahibi kami atamaratin wahdar ala aduwika marratan wahidah. Waspada terhadap kawan 100 kali dan waspada terhadap musuh cukup sekali aja. Karena yang namanya musuh melihat umbayang kita aja buka sudah. Nah, tapi dari kawan serantang-seruntung kada dikira situlah munculnya bencana, munculnya penghalang kita. Jadi pak kawan-kawan waspada juga. Nah, karena batasan waktu kalau kita bisa kawan, nah kalau sudah 2 tahun, 3 tahun berkawan, ini engkau dipercaya, ini pun waspada juga. Jadi kawan tuh ingin 3 tahun hanya nang kita kawan buju-buju ini kawanku. Ini kawan nang sana angkatku sudah 3 tahun. Kalau laki bini 2 tahun nang hanyar bujur-bujur, ini ayang papi, ini ayang mami. Kan bisa lagi hanyar kawin hendak ayang-ayang dulu. Masing-masing sama-sama menyembunyikan sikap dan watak nang seaslinya. Ayangnya masih dimuntung aja, masih belum sampai ke lubuk hati nurani. Nah, ini kalau berkawan 3 tahun batasnya, makanya tingkatan sekolah itu kalau ibtidaiyah 6 tahun, hanya 2 kali 6, 2 kali 3 sudah 6 tahun tak kumpul, hanya kawan bujur-bujur. Mun setahun 2 tahun nih kadang-kadang bisa kelahi, kadang-kadang berangutan, kadang-kadang sarik. Oh kawan kenapa jadi ngulihingi mamaku? Nah, mbah umanya janda jadi kok cari kawan. Sarik bisa. Kawan tak diulah anak tiri. Nah ini kawan sanawiyah 3 tahun, aliyah 3 tahun, karena batasan manusia itu. Makanya takun aja nang sudah tamat-tamat ini mbah sudah kelas 3 terakhir hanya lon kawan tadi nang bujo-bujo tahu di kawan. Kawan nang mempaat lawan kita. Lagi kelas 1, kelas 2 biasa-biasa aja kawan. Mbak sudah tamat hanya mengatakan, oh kawanku bahari jatuh sebangku sama-sama mengantuk. Hanya tahu kawan. Laki bini sudah 2 tahun. Ingin anak seikung takkan 2 tahun kawin, hanya nang merasa bujur-bujur ini lakiku, ini biniku, ini ayangku, ini ayangku. Nah, ayang-ayangan. Nah, mungkin inilah sekadar nasihat-nasihat dan bimbingan dalam menuntut ilmu. Insya Allah jaga masing-masing nang andam perkara dan jantingan gawian-gawian dosa ini penghalang berataan. Mungkin sampai di sini mudah-mudahan ada manfaat yang kita berataan. Salah dan hilaf mohon ampun dan maaf. Minta ridho, minta halal. Terima kasih atas perhatian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiap makan banyu tu ada banyu di higa bagi limbah sidin manu banyu nih bagi santri putra hendak bersalaman dipersilahkan. Kalau santri putri biar sidin mendadah jaginlah soalnya waktu sidin pakai pesawat jadi kalau pakai mobil kalau kita lambat-lambat anunya lah jadi karena guru dikasih itu aja melambaikan berkah mudahnya.
anu hendak basalaman ulia adalah ulia ada. Ya no babinian gerusah gerulah santri putri binia waktunya kan. Nggih. Limbah sudah ulia kelas 9, nyar kelas 8, kelas 7.